Pero hoy quiero llegar un poquito más lejos. Quiero En hablar vandaag wil ik acerca iets verder gaan. perdón al estilo de Dios. Vergeven zoals God het doet. De seguro que va a enseñarnos algo. Perdón al estilo de Dios. En dit zal ons leren om te ¿Cómo es vergeven. que Dios perdona? Hoe vergeeft God? ¿Cómo Dios trata Hoe gaat God al que lo om ofende a él? op het moment dat iemand een fout begaat El tegen listón hem? se nos va a poner bien alto. En dan Pero ga ik quizás verder. es lo mismo que hemos venido diciendo. Want het is hetzelfde wat wij Por hebben favor, gezegd. abra su Biblia conmigo en el libro de Miqueas. Open uw Bijbel met mij. Miqueas capítulo Miqueas. 7, los versículos 18, 19 y 20. El libro de Miqueas capítulo 7, Hoofdstuk 7. los versículos desde el 18 en adelante. Micha 7 vanaf 18. Así que si usted lo encontró, favor de decir amén. Miqueas 7, 18 y 19 leemos en el nombre de Jesús y dice así: ¿Qué Dios como tú, que perdona la maldad y olvida el pecado del remanente de su heredad, no retuvo para siempre su enojo, porque se deleita en misericordia? Él volverá a tener misericordia de nosotros, sepultará nuestras iniquidades y echará en lo profundo del mar todos nuestros pecados. El libro de Miqueas, quizás algunos de ustedes no lo encontraron, Het boek van Micha porque pertenece a los behoort profetas menores. tot de kleinere profeten. Se cree que era un campesino que Er wordt vivía al gezegd sur de Judá Dat hij een boer was y que profetizó o ejerció su ministerio en los tiempos del profeta Isaías. en zijn bediening begon in de tijden Unos van de profeet 750 años antes de Jesucristo. na Jezus. Él nos habla aquí acerca de la importancia de Dios. Hij spreekt hier over het belang Nos over muestra God uno de las características o de los atributos de Dios. en laat een van de eigenschappen van God zien. ¿Qué Dios como tú? Welke God is als u? ¿Sabe usted por qué? Weet u waarom? Porque los pueblos estaban acostumbrados Omdat de volken a al gewend adorar a waren dioses crueles, om goden te aanbidden die dioses niet goed waren. paganos Afgoderij que te doen. exigían Goden dat sobre sus altares eisden, sangre, bloed eisden. sacrificios humanos, Menselijke offers. hijos. Kinderen. ¿Se puede usted imaginar Kunt u voorstellen? el contexto Context, cultural? de culturele context. Padres trayendo sus hijos, Ouders die hun kinderen brengen als een mujeres offer. vírgenes, doncellas, Maagden vrouwen. ofreciendo su virginidad sobre un altar a Die esas hun potestades. maagdelijkheid geven voor Esos die eran goden. los tipos de dioses que ellos Dat conocían. waren de type goden die zij kenden. Y ahora el profeta nos En introduce. nu introduceert Y nos ons dice de a profeet nosotros, Micha en zegt tegen ons: No hay un Dios er is como geen Jehová. God zoals God. Precisamente su nombre, Miqueas, En zijn naam zelf van quiere de decir, profeet ¿quién Micha como Jehová? betekent wie zoals God. ¿Quién como Jehová? Wie is zoals God? Así que si nuestro hermano Chevy no sabía lo que significaba el nombre de su hijo, Dus als Shelby niet wist hoe zijn kind, wat de betekenis was van de Micaías. naam van zijn kind, Miqueas, lo que quiere decir es dan ¿quién betekent het como dat Jehová? wie zoals Y God. esa es la conclusión de su profecía. En dat is de conclusie van Nos zijn profetie. presenta a un Dios diferente a todos los dioses. Hij stelt ons een andere God ¿Quién como voor. tú Wie zoals u, que perdonas el pecado dat de zonde de vergeeft tu heredad, van u que van de olvida la iniquidad y la en dat maldad u de de tu zondes pueblo? vergeeft ¿Quién en como Jehová? vergeet van uw volk. Aquí no nos presenta un Dios cruel, Hier zien wij pagano, geen kwade God inmoral, die immoreel is, sino que nos presenta un Dios tierno, maar een liefdevolle God. amoroso, Een liefdevolle que no God se cansa nunca dat nooit stopt de perdonar. met vergeven. Esa es la verdad central. Dat is de Ese es waarheid, el centrale principio waarheid. de esta parte de la Het profecía. principe van dit. Dios no se cansa nunca de perdonarnos. God wordt nooit moe van het ons vergeven. Somos nosotros Het zijn wij quienes degenen nos cansamos de querer ser die moe perdonados. worden om vergeven te willen worden. ¿Qué Dios como tú? Welke God is zoals u?
No hay un Dios como nuestro Dios. Er is geen God zoals die Y van usted y yo ons. deberíamos estar orgullosos, U en ik zouden trots moeten zijn. sentirnos privilegiados Ons bevoorrecht te de voelen conocer om te kennen. a un Dios como el Dios al que Een servimos, God te kennen zoals de de God die wij conocer al dienen. verdadero Dios, De ware God. de que nos ha tenido por dignos, En dat Hij ons heeft porque se uitgekozen. nos ha revelado Hij heeft ons zich openbaard. y no hemos conocido a esos dioses paganos y En we hebben crueles die andere goden niet gekend die que kwaad piden zijn. sacrificios, Dat de offers wordt gevraagd. que piden esfuerzos inhumanos. Dat niet menselijk zijn. En mi país hay gente que hacen promesas a esos dioses que no caminan In mijn land zijn er mensen die beloftes maken aan de goden die y niet van eens hasta lopen. 400 kilómetros de rodilla En 300 haciendo kilometers penitencias, en wandelen op hun queriéndose ganar el knieën. favor de Dios. En ze willen de goedheid van God winnen. Pero Dios, Maar God, al Dios que usted y yo servimos, de God die u en ik dienen, es un Dios de perdón. is een God van Dígalo vergeving. conmigo, es un Dios de perdón. Zeg met mij, is een God van Dios no se vergeving. cansa God wordt niet moe de perdonarnos. om u te vergeven. Vamos, dígaselo al que está a su lado, dígale, Dios no se Zeg degene cansa naast u, God wordt niet moe de van u perdonarte. vergeven. Dios no se cansa God wordt niet moe de perdonarnos. van ons vergeven. Nosotros tenemos que aprender de Él. Wij moeten leren van hem. Permítame contarle En sta me toe om u te vertellen un poco de alguna de mis experiencias con el perdón. van een van mijn ervaringen met vergeving. Quizás la que trajo un antes y un después en mi vida. Misschien degene die een vroeger en een nu bracht naar mijn leven. He pasado por situaciones donde he tenido que poner en práctica. Ik ben door situaties heen gegaan waarin ik Le estoy hablando vergeving in praktijk moest no de un brengen. libro que leí, En ik heb het niet over le een estoy boek die ik compartiendo las. vida de mi vida. Nee, het is een deel van mijn leven. Le voy a compartir, a mostrar mis propias heridas y mi Ik zal propia mijn sangre. eigen wonden laten zien. Quizás con uno de los elementos más delicados. Misschien van een van de meest gevoelige. Me ha escuchado Elementen. seguro hablar de ello alguna vez. En misschien heeft u mij horen praten over dit. Pero cuando fuimos a vivir, mi familia y yo, a Estados Unidos, Maar toen mijn familie en ik in Amerika gingen wonen, yo tenía 19 años. was ik 19 jaar. Y era la oportunidad del reencuentro con mi propio papá. En het was de kans om weer mijn vader te ontmoeten. Cuando mi hermana nació, Toen mijn zus geboren werd, mi papá se fue de ging casa. mijn vader weg. Así que no recuerdo un día en toda mi vida Dus ik herinner me geen één dag in mijn leven que mi papá haya dormido en mi casa. dat mijn vader in mijn huis heeft geslapen. Me crié sin papá. Ik ben opgegroeid zonder een vader. Nunca pudo llevar un problema a casa, Nooit kon ik een probleem thuis brengen esperando que mi papá saliera a defenderme. en verwachten dat mijn vader voor me zou opkomen. Recuerdo cuando fui a inscribirme en la secundaria, Ik herinner mij toen ik me ging inschrijven op de middelbare school. cuando estaba haciendo la inscripción, Toen ik aan het inschrijven yo was, estaba solo. was ik alleen. Y me dijeron, no te puedes inscribir porque necesitas un tutor. En ze zeiden, je kan je niet inschrijven omdat je een vertegenwoordiger er nodig hebt. Yo tuve que salir a la calle En ik moest naar buiten a gaan buscar a alguien om iemand te zoeken y pedirle si por favor podía ir conmigo a en te vragen om inscribirme. alsjeblieft met mij mee te gaan. Cuando me fui a casar, Toen ik ging trouwen, estaba la pastora, was mijn vrouw er, mi mamá y yo. mijn moeder en ik. Y cuando nos vamos a casar, En op het moment dat we wilden nos dice el trouwen, juez, zegt de rechter, necesitas 2 testigos. u hebt 2 getuigen nodig. Y solo estaba mi mamá. En alleen mijn moeder was daar. Así que tuve que mirar alrededor Dus ik moest om me heen y había kijken. un policía en la puerta. En er was een politieman aan de deur. Y yo tuve que ir donde ese policía En y ik moest naar die decirle, man gaan en zeggen, caballero, yo no le conozco, jonge man, ik ken je niet. pero ¿sería usted tan amable de ser el testigo de mi Maar matrimonio? wilt u zo vriendelijk zijn om getuige te zijn van mijn huwelijk? Y él dijo, con mucho gusto. En hij zei, natuurlijk. Y ese fue el testigo. En hij was de getuige. Me crié solo. Ik ben alleen opgegroeid. Pero en un intento de volver a juntarnos como familia, Maar op het moment dat we weer bij elkaar konden komen als familie. mi papá nos invita cuando ya yo tengo 19 Mijn años a vader vivir en su nodigde ons casa. uit toen ik 19 was. La pastora, De que en ese entonces voorgangster, era mi novia, die in die tijd mijn vriendin y was. que esto aceleró el tiempo de nuestro matrimonio, En dat dit maakte dat wij eerder gingen trouwen. viajó de acá
ging vanaf hier, Cuando había comenzado con 18 años a predicar el evangelio aquí en las calles, en la zona roja, toen ze hier met 18 jaar begon het evangelie te brengen in de, fue para Rode conocer a mis Straten. padres. was om mijn ouders te ontmoeten. Y el día menos esperado, En op de dag dat we niet verwachten, 1 de enero 1 januari 1991, 1991, el día del nacimiento de mi hermana, de dag van de geboorte van mijn zus, delante de todo el mundo, voor iedereen, mi novia, mijn vriendin, mis primos, mijn neven, mis tíos, mijn ooms, se habían reunido en casa de mi papá, waren bij mijn vader thuisgekomen, porque yo no estaba dispuesto a comprar una cerveza, omdat ik niet bereid was om een bier te que por la kopen. actitud en la que me la pidió, En door de houding waarop hij het vroeg, sin decir absolutamente nada, fui y le compré la cerveza. zonder niks te zeggen, ging ik het kopen. Y él se molestó En hij werd boos y me dio una bofetada delante de todo el mundo. en gaf mij een klap op mijn gezicht voor iedereen. Y luego me desafió a pelear. En daagde mij uit om te vechten. Decimos por el rabillo del ojo, vi como a mi mamá le corrían 2 lágrimas En door de hoek van mijn de ogen zag ik impotencia, hoe mijn moeder huilde van porque ella veía onmacht. como mi papá me humillaba delante de Omdat ze todo el zag hoe mijn vader mij behandelde. Voor mundo. Y eso iedereen. fue difícil. En als dat moeilijk was, Más duro fue cuando delante de todo el mundo me dijo, dan was het moeilijker toen hij voor iedereen zei, siéntese ahí. ga zitten. Yo bajé la cabeza Boog mijn hoofd y me senté. en ik ging zitten. Tenía un fuerte dolor de cabeza de lo duro que me había pegado. Ik had zo'n hoofdpijn van hoe hard hij mij had geklapt. Y luego pedí permiso para salir a caminar. En daarna vroeg ik toestemming La om te gaan pastora Mayra wandelen. me acompañó. Mijn vriendin ging met mijn vrouw ging met Vivíamos a mij una mee. calle de Center Park en Manhattan. En we gingen door de straten in Center Park van Manhattan. Cuando regresamos a la casa, En toen we terugkeerden thuis, todo el mundo se había ido. was iedereen al weggegaan. Y entonces mi papá nos dijo, En toen zei mijn vader, se van de mi casa, jullie gaan weg van hier. fuera. Ga weg. Tienen solo esta oportunidad para recoger, Jullie hebben deze kans om alles te porque no pakken, pueden volver. omdat jullie niet meer terug kunnen komen. No sé si usted ha pasado que cuando las cosas se ponen difíciles, como que todo se complica. Ik weet niet of u herkent dat wanneer de dingen moeilijk worden, alles ingewikkelder wordt. Ese día empezó a nevar En die dag begon het voor mij. y nos vimos en la calle En we waren buiten op straat, con maletas, met koffers, con fundas, met tassen, con un radio, met een radio. nevando Het was aan het sneeuwen en las calles de Nueva York op straat. y De sin un straat van solo New lugar York. donde ir. Alguien se ofreció, En iemand bood aan, a veces de quien uno menos espera, zelfs van degene waar we het minst verwachten, nos invitó a su casa. nodigden ons uit naar hun huis. Pero lo más duro fue los días siguientes. Maar het moeilijkste was de volgende dag. Créame, Geloof mij, la bofetada, de klap, la vergüenza, de schaamte no se comparaba con el dolor interno, werd niet vergeleken met de Con el interne rencor, pijn, con la humillación, con los met deseos de de venganza. vernedering, met de gevoelens om wraak Así te que yo esperaba nemen. que todo el mundo se fuera al trabajo Dus ik verwachtte dat iedereen naar zijn werk zou gaan. y yo empecé En ik begon a ejercitar el músculo del perdón. om de spier van vergeving te Comencé diciendo su beoefenen. nombre Ik begon zijn naam te y poco a zegenen. poco, En beetje a solas, bij beetje, en helemaal voz alleen, alta, in luide stem, iba declarando, verklaarde ik: papá, Papa, yo te perdono. ik vergeef het je. Luego llegué a decir, papá, Daarna heb ik gezegd: te bendigo. Papa, ik zegen jou. Y por último, En uiteindelijk sentía cuando Dios me decía, voelde ik toen God zei: ahora tienes que amarlo. nu moet je hem lief hebben. Créame que aunque yo estaba solo, Geloof me, ook al was aunque ik nadie me alleen, veía, ook al zag niemand mij, pronunciar su nombre om zijn naam te era zeggen, un gran reto para mí. was een grote uitdaging voor mij. Cuando hablo de perdón, sé de lo que le estoy Wanneer hablando. ik het heb over vergeving, dan weet ik waar ik het over heb. Sé de lo que estoy hablando. Ik weet waar ik het over heb. Perdonar Vergeven no es olvidar,
is niet vergeten, es poder recordar, is kunnen herdenken pero sin dolor. zonder pijn. Por eso hoy se lo puedo compartir. Daarom kan ik het vandaag met jullie delen. Porque entonces allí, en oración a Omdat solas, daar, in gebed alleen, logré perdonar a mi papá. heb ik mijn vader kunnen Y un día vergeven. nos encontramos En op een dag kwamen we weer bij elkaar. y le besé la mano, En ik kuste zijn hand. pedí su bendición Ik vroeg om Le zijn abracé. zegen. Ik omhelsde hem. y lo invité a venir a Holanda. En ik nodig hem uit om naar Nederland te komen. Déjeme decirle Laat me u zeggen lo poderoso que es el perdón. hoe krachtig vergeving Mi is. papá viene de una familia católica, Mijn vader komt uit de katholieke, apostólica, romana, Romeins-katholiek, italiana, Italiaans. totalmente. Nunca había entrado en una iglesia cristiana, En hij had nooit een christelijke Nunca. gemeente binnengetreden. Nooit. pero aceptó venir a Holanda Maar hij had geaccepteerd om naar hier te komen. porque él mismo Omdat hij zelf se preguntaba. zich afvroeg. Su hermano viajó Zijn broer a Holanda reisde naar Nederland solo para saber cómo yo había perdonado a mi alleen papá. om te zien hoe ik hem had vergeven. Cuando vino acá a Toen Holanda, hij hier kwam in Nederland cuando él entró por esas puertas, en toen hij die deuren naar binnen ging. estaba en casa y le dije, papá, Hij was thuis los domingos vamos a la iglesia. en ik zei, papa, op de zondag gaan wij naar de Dijo, yo kerk. voy con ustedes. En hij zei, ik ga met jullie Y mee. yo llego temprano y te mando a buscar con Alexander. En ik zei, Dijo, no hay ik ga problema. vroeg en ik laat je ophalen door Alexander. Pero luego él mismo me cuenta, En daarna vertelt hij zelf. más bien le contó él a mi mamá, En hij vertelde aan mijn moeder que cuando él entró por las puertas de afuera, dat toen hij binnenkwam in de deuren van buiten, algo cayó sobre él iets boven hem viel. y empezó a llorar. En hij begon te huilen. Empezó a llorar. Hij begon te Y él no huilen. sabía por qué. Hij wist niet waarom. Déjame decirte que el perdón Laat me u zeggen dat es vergeving más poderoso. krachtiger El is. perdón es Vergeving más poderoso is que krachtiger la muerte. dan de dood. Puede dar vida a los muertos. Het kan leven geven aan de doden. Él llamó a mi mamá Hij beelde mijn moeder op para decirle, no recuerdo en mi vida om te zeggen, ik heb nooit in mijn leven la última vez que yo lloré. herinnerd. De laatste keer dat ik huilde. Pero cuando entré en el templo, Maar toen ik de No tempel esta binnenkwam, las niet de door afuera. deze deur, nee, door de deuren van buiten. el poder de Dios cayó sobre De él kracht van God viel y boven empezó a mij. llorar y no sabía. En ik begon te huilen en hij wist niet waarom. Se sentó acá Hij zat daar. y cuando prediqué, En toen ik preekte, déjenme mostrarles algunas fotos. laat me u video's laten zien. Ese es mi papá. Dat is mijn vader. Fue el primero en salir corriendo. Hij was de eerste die naar voren kwam. Y aquí llorando, En hier huilend me dijo, ayúdame, mi hijo, zei hij, help mij, mijn kind. perdóname. Vergeef het mij. Y ahí entregó su vida al Señor. En daar gaf hij zijn leven aan de Heer. El perdón es poderoso. Vergeving is krachtig. El perdón es poderoso. Vergeving is krachtig. 31 de diciembre, 31 december llamo para felicitar a mi papá. bel ik om hem te No este, sino el feliciteren. pasado. Niet deze, maar vorige. Digo, papá, feliz año nuevo. En ik zeg, papa, Dice, gelukkig "Mi nieuwjaar. Son las 6 de la tarde aquí en Boston. En zij zegt, Papá mijn vive en zoon, het Boston. is 6 uur 's middag hier in Boston. Estoy esperando la hora para ir al templo. En ik wacht op tijdstip om naar de tempel te kunnen Me gaan. bauticé, Ik ben gedoopt. tengo un grupo familiar en mi Ik casa heb een familiegroep thuis. y estoy ayudando al pastor conduciendo el bus de la iglesia. En ik ben de voorganger aan het helpen Alguien door de puede bus te glorificar al bereiden. Señor. Kan iemand glorie geven van God? El perdón es poderoso, Vergeving is krachtig. más poderoso que la muerte. Krachtiger dan de dood. Si sigues con rencores, Als u blijft met wrokgevoelens, no podrás seguir adelante. dan kunt u niet verder gaan. Déjenme enseñarle tres cosas. Sta me toe om 3 dingen met jullie te Porque estoy delen. hablando acerca de perdón al estilo de Dios. Over vergeving, vergeven zoals God El dat profeta doet. dice que Dios es como tú. De Bijbel zegt, welke que- God is zoals u? Olvida Dat u el pecado. de zonde vergeet. Número uno, Nummer 1. cuando Dios perdona, Wanneer God vergeeft, olvida.
vergeet hij Pero ook. le he dicho que lo que quiere decir es En wat dit wil zeggen is la capacidad de recordar de capaciteit sin sentir dolor. om te herinneren La zonder capacidad de pijn te voelen. recordar el acontecimiento, Om te herinneren el wat er gebeurd evento, is. la ofensa, De daad. el daño, De fout die is sin begaan tener que respirar por la herida. zonder je wond dan Porque está erger te cerrada. maken. Dios perdona God vergeeft y olvida. en vergeet. Pero número 2 dice, Maar nummer 2, no retiene para siempre el enojo. hij behoudt de woede niet ¿Se da cuenta? voor eeuwig. Así Dios perdona, Zo vergeeft God. pudiendo recordar Terwijl hij sin het kan sentir herinneren dolor zonder pijn te voelen o sin volverlo a mencionar jamás. of zonder het ooit weer op te noemen. Esa es la diferencia entre los hombres y Dat las is het mujeres. verschil tussen de cuanto al mannen perdón. en de vrouwen ¿Lo sabía? wat betreft vergeving. Los hombres dicen De mannen zeggen que no perdonan. dat ze niet vergeven. Los hombres no perdonan, De mannen vergeven niet, pero se les olvida de una vez la ofensa. maar ze vergeten de daad. Las mujeres perdonan, En de vrouwen die vergeven, pero no olvidan. maar vergeten niet. Le recuerdan una y Ze otra y herinneren het otra y otra. keer op keer en keer. Ríase, que Cristo le ama. La retratamos por dentro, hermano. El hombre dice que perdona, De mannen zeggen dat ze niet vergeven, pero que va, no puede perdonar. Pero se le olvida. maar ze vergeten Tú het wel. recuerdas, ya no recuerda nada. En ze herinneren zich niks meer. La mujer es más sensible, Maar de vrouw is gevoeliger. le piden perdón, sí, no pasa Ze nada. vragen vergeving aan haar en ze zeggen ja, Pero tuurlijk. cada vez que tiene la oportunidad de Maar recordarlo, telkens als ze de vuelve y lo kans hebben om menciona. het op te noemen en herinneren, dan doen ze dit. ¿Verdad? ¿Dónde están los hombres? ¿Le parece conocida esa Is het bekend experiencia? voor de mannen? Pero Dios perdona así, hermanos. Maar God vergeeft, ja. Olvidando Hij vergeet y ook no reteniendo para siempre el enojo. en behoudt niet voor eeuwig de woede. Dios nos enseña a nosotros que no se ponga el sol sobre el enojo. God leert ons dat de zon niet Y moet esa es ondergaan una boven onze woede. característica del perdón. Dat is een eigenschap van No vergeving. retiene para siempre. Het behoudt niet voor eeuwig La ofensa de está, woede. Want de daad is, la gedaan. paga está. het is gedaan. Pero Dios sabe contentarse Maar God weet om zich te y verheugen dejar pasar por alto. en het voorbij laten gaan. Y lo tercero es En het derde is, que dice, porque se deleita omdat hij verheugd en wordt hacer op het moment misericordia. dat hij genadevol met ons ¿Sabe? Cuando is. uno llega a ese nivel, Wanneer je dat niveau eso es un nivel bereikt, más alto. het is een hoger niveau. Perdonar es una cosa. Vergeven is één ding. Saber tratar la experiencia del dolor o del recuerdo es otra. En weten hoe je het moet herinneren is Llegar een a pasar ander. por alto la ofensa. En het voorbij laten gaan wat, Pero llegar al wat nivel misdaan de is. deleitarse. Maar tot het niveau ¿Sabe? komen Eso dat je je solo se logra verheugt. cuando uno se ejercita En dit wordt alleen bereikt una op het y moment otra dat vez. je het keer op keer beoefent. Dios se deleita en hacer God misericordia. wordt verheugd op het moment dat hij La vida genadevol de met ons piedad is. se ha robustecido, Het fortalecido de tal leven van manera vergeving is krachtig que geworden. hacer el bien, Dat op het moment dat je het es un goede gozo. doet, je que verheugt restaurar wordt. al que cae, Dat degene die valt que verstellen. extender la misericordia o el favor al que Je no lo genade merece. uitstrekken naar degene die het niet verdient. He tenido que aprender. Ik heb het moeten leren. He tenido que hacer de ello un estilo de vida. En van dit een levensstijl Porque es maken. la única Omdat manera het de enige en la manier que uno is puede continuar con su corazón sano. wanneer je verder kan gaan met je genezen hart. Número 2. Nummer 2. El perdón de Dios De vergeving van tiene God que ver con el futuro. heeft te maken met de Por toekomst. eso dice, Él volverá a tener de nosotros misericordia. Hij zal weer genadevol met Fíjese, ons el zijn. perdón de Dios no solo se limita con el hoy, el De ahora y el vergeving van pasado, God wordt niet gelimiteerd met alleen vandaag en nu, sino que tiene que ver con una actitud hacia el futuro, maar heeft te maken met de hacia toekomst. posibles ofensas futuras. Met mogelijke daden dat we verrichten in Por de eso es que toekomst. el Señor Jesucristo Dus de Heer nos Jezus enseña diciendo leert ons daarom en a zegt perdonar hasta 70 veces om 100. zelfs 70 keer Es 7 una keer te frase, una vergeven. idea de ser
continuamente. Het is een idee dat je het Un continu moet perdonador. doen. O sea, dispuestos a perdonar infinitamente. Bereid om zo vaak te vergeven als het nodig is. Él volverá a tener de nosotros En misericordia. hij zal weer genadevol met ons zijn. Sepultará nuestros pecados Hij zal onze zondes en lo voorbij profundo laten del gaan. mar En het in de zee y no se werpen acordará jamás de ello. en nooit meer herinneren. Es una clara profecía haciendo referencia a lo que Dios haría en Jesucristo. Het is een profetie van wat God zou doen in Jezus Cuando Christus. nuestro Señor Jesucristo Wanneer onze Heer tomaría nuestros pecados onze zondes zou y nemen descendería a lo más profundo del abismo en zou neerdalen. y nunca más se acordaría de nuestro pecado. En nooit meer zou hij Porque onze Él zondes tomaría nuestro herinneren. lugar. Omdat hij onze plek zou innemen. Miren, hablando del perdón y del futuro, En spreken over de toekomst en vergeving. creo que la mejor manera Geloof ik dat de beste manier de ilustrar esta parte om dit te illustreren es invitando a una de nuestras hermanas. is door een van onze zusters te Creo que su uitnodigen. testimonio Het is een getuigenis puede servirnos de mucho. en het kan ons helpen. Hace un tiempo atrás donde lo compartió En ze heeft het een aantal tijd terug met ons y yo gedeeld. personalmente fui muy bendecido. Así que le he En ik pedido persoonlijk werd gezegend, dus ik que heb sea ella gevraagd misma quien les comparta dat esta zij het parte. zelf met ons deelt. ¿Qué les parece si recibimos con un aplauso a nuestra hermana Andrea Onze zuster Andrea Jerilyn? Jerilyn. Que sea ella misma Dat quien zij les cuente zelfs con qué ella se ha visto vertelt y cómo sirvió el perdón para dejarla seguir adelante. en hoe Andrea, vergeving haar hielp om verder te gaan. le dicen ya la pastorcita Andrea, así que Bendiciones, hermano. God zegen. Quisiera ilustrarles con mi vida Ik zou met mijn leven willen illustreren que Dios es grande. Amén. dat God machtig is. Amen. El día 25 de abril del 2006, 25 april 2006, nosotros como familia wij als familie entramos a una etapa bien fuerte y bien difícil. kwamen in een hele moeilijke tijd terecht. Porque ese día Omdat die dag a mi mamá ya le entró una llamada mijn moeder een telefoontje kreeg desde México vanuit Mexico. diciendo que mi papá había fallecido. En ze vertelde dat mijn vader overleden was. Yo en ese entonces tenía 11 años. Op dat moment was ik 11 jaar. Soy la menor de 4. Ik ben de jongste van 4. Y les puedo decir que eso destrozó mi vida. En ik kon jullie zeggen dat dit heel erg voor mij was. Y para nosotros llegó como un choque, En dit was als een shock bij ons binnengekomen. porque mi papá no estaba enfermo, Omdat mijn vader niet ziek was. no tenía ninguna enfermedad ni nada. Had geen ziekte of zo. Él, sin embargo, se cuidaba bastante. Hij was gezond en zorgde goed voor zichzelf. Y hasta el día de hoy no sé qué fue lo que pasó, En tot de dag van vandaag weet ik niet wat er gebeurd is. pero sé que lo asesinaron en la calle. Maar ik weet dat hij op straat vermoord werd. Y yo me acuerdo muy bien que mi papá por 3 semanas En ik herinner me heel goed dat mijn vader door 3 weken lang no escuchamos nada de él. niks van zich liet horen. Como decimos en holandés, hij was spoorloos vermist. Estaba Y él- desaparecido. Yes. Y por 3 semanas, En eso gedurende fueron 3 weken las 3 semanas más duras y fuertes de mi vida. waren het de ergste weken van mijn leven. Mi mamá nos reunía cada noche Mijn moeder kwam met ons elke avond bij elkaar en su habitación in haar kamer. y orábamos por la vida de mi En papá, we gingen bidden voor het leven van mijn vader. porque sabíamos Omdat we wisten que algo había sucedido. dat iets gebeurd was. Y ese 25 de abril, En die 25 april mi mamá me había recogido del colegio, haalde mijn moeder mij op van school. estaba en el grupo 7, Ik was nog in groep 7. y en camino a casa mi mamá entra a hacer una llamada En op de weg naar huis gaat mijn moeder naar binnen om iemand te bellen. y yo apenas la miro En ik kijk haar aan. y yo veo que ella se seca las lágrimas. En ik zie dat ze haar tranen droogt. Y dije, uy, Jerilyn. En ik dacht, oh, Jerilyn. Llegamos a casa En we kwamen thuis. y bueno, yo me senté en la sala En ik ging y zitten in de esperamos hasta woonkamer. llegaran todas mis hermanas. En we gingen wachten tot al mijn zussen Y mi kwamen. mamá de una vez subió a su habitación, En mijn moeder ging meteen naar haar kamer. lo que en ese entonces es muy raro y era muy raro. Wat toen voor mij heel raar was. Y bueno, yo noté que alguien timbró en la puerta, En yo abrí En ik merkte dat iemand aan de deur belde. En y ahí ik opende. estaba la mamá de mi mejor amiga. En daar was de moeder van mijn beste vriendin. Ella apenas me abrazó En ze omhelsde mij.
y subió a la habitación de mi mamá. En ze ging naar de kamer van mijn moeder. Y yo dije, ve, tan raro, Daphne, ¿qué hace aquí? En ik dacht, wat doet Daphne hier? Pero lo dejé. Maar ik liet het. Y yo estaba muy inquieta porque yo sabía que algo había sucedido. En ik was heel onrustig, omdat ik wist dat iets gebeurd was. Cuando por ahí a las 6 de la tarde, En toen om 6 uur 's middags, cuando ya todos estábamos en casa, toen we allemaal thuis waren, mi mamá nos llama a subir a su habitación. roept mijn moeder ons om naar boven te gaan. Y ahí me dice, niñas, En daar zegt ze, meisjes, papi está con Dios en el cielo. papa is met God in de Y eso hemel. fue algo que derrumbó mi vida en ese momento. Yo pensé que era En un dat was sentimiento iets dat- eterno, un dolor, pero Dat tan, mijn leven veranderde en ik dacht dat het een eeuwig gevoel zou zijn van tan pijn. intenso en mí. Zo intens in mij. Y ahí comenzó un tiempo En daar begon toen een tijd de años, van jaren, que yo al ver un padre en la calle recogiendo a su hijo, dat toen ik een vader buiten zag ya me salían las met een kind, lágrimas. ik moest huilen. Años que cuando yo iba de viaje con el colegio, Jaren dat toen ik op reis ging met school, antes de ir al viaje, voordat ik naar die schoolreis ging, ya lloraba con el simple ik pensamiento huilde met de gedachte que padres iban a recoger a sus hijos dat vaders hun kinderen gingen ophalen y que el mío no iba a estar ahí en para dat die van mij niet recogerme. daar zou zijn. Años. Jaren, Yo por 4 años y medio, semanalmente, 4,5 jaar tuve que ir a un wekelijks psicólogo del colegio. moest ik naar een psycholoog. 4 años. 4 jaar lang. Y yo me acuerdo que después de 4 años, En ik herinner mij dat na 4 jaar la psicóloga me dijo, de psycholoog zei, bueno, Yerilyn, oké, Jerilien, ya van 4 años. het is al 4 jaar. Para serte sincera, En om eerlijk te zijn, no veo avance. zie ik geen vooruitgang. Y en esas yo dije, bueno, entonces esto es pérdida de tiempo En toen y zei jamás ik, volví a oké, ir. dit is tijdsverlies, dus ik ga nooit meer daarheen. Pero después de 4 años, Maar na 4 jaar yo aún no podía decir el nombre de mi papá, kon ik de naam van mijn vader nog niet opnoemen. ni ver una foto, Of een foto van hem zien. nada. Niks van dat. Y fueron años en que yo me sentí bien atada y tenía un odio, En pero het waren tijden inmenso. dat ik me vastgebonden voelde en ik voelde een haatgevoel Yo in mij. cada noche En elke tenía avond pesadillas. had ik nachtmerries. Yo me soñaba que yo mataba Ik droomde con mis propias dat ik manos met mijn eigen handen al asesino de mi papá. de moordenaar van mijn vader vermoordde. Todas las noches me Elke levantaba avond llorando, gritando, sudando. Werd ik wakker, huilend. Y yo me acuerdo que hasta una vez una pastora tuvo que ir a la casa, En ik herinner me dat ooit zelfs een voorgangster naar huis moest orar por gaan. mí antes de acostarme Voor mij moest bidden voordat ik ging para slapen. así poder descansar un poquito. Om zo te kunnen rusten. Y no solamente en lo emocional, En niet alleen in het emotionele, pero en esa época maar ook in die tijd yo me enfermaba bastante. werd ik vaak ziek. Yo cada 2 meses tenía que ir al doctor Om de 2 maanden moest ik naar de dokter, porque sufría de bronquitis. omdat ik bronchitis had. Y si no era bronquitis, En als het dat niet was, era sinusitis. dan was het Y iets si met no mijn era neus. sinusitis, En als dat era het niet was, longontsteking. dan was het longontsteking. No sé cómo se dirá eso en español. Pulmonía creo que es. Bueno, me daba longontsteking. Hasta que una vez tener que ir a las 3 de la, a las 3 de la Tot noche op een al dag ik hospital 3 uur 's nachts naar het ziekenhuis moet, porque mi mamá simplemente no sabía qué hacer conmigo. omdat mijn moeder niet wist wat ze met mij moest doen. En ese momento me dio un tipo de asma Op dat moment kreeg ik een astma, een soort astma. y yo cada ratico tenía que ir al hospital En o al telkens médico. moest ik naar het ziekenhuis. Y eso fue así, siguiendo, En siguiendo. dat gebeurde en gebeurde. 4 años 4 jaar lang. donde un psicólogo y al fin de cuentas, Bij een como les psycholoog. dije, dejé de ir porque me dio pereza y porque dije que era pérdida de En ik tiempo. stopte met gaan omdat er geen vooruitgang was en ik dacht dat ik mijn tijd aan het verliezen was. Y yo me acuerdo que mi psicóloga, En ik herinner mij dat la primera psycholoog, porque tuve que ir a 2, ik had er 2, de eerste van die 2, me decía que al momento que me dijeron que mi papá había fallecido, zei dat op het moment dat ik hoorde dat mijn vader overleden was, que mi corazón dat mijn hart, hizo como una parábola. Me dijo, el corazón es como Zoals algo vertelde. de vidrio. het hart is als iets van glas. Y en el momento que le llega una noticia bien fuerte, En op het moment dat er een slecht nieuws se komt, quiebra. dan verbreekt het. Y todos esos filos En al die scherpe kanten, te rayan die snijden jou als het ware. y te abren En de maken adentro.
wonden open in jou. Y cada vez que vas hablando de ello, En telkens als je hierover gaat praten, se va quitando eso. dan gaan die scherpe dingen weg. Y yo la primera vez que ella me dijo eso, yo dije, ok, wow, En de eerste keer dat ze dat zei, dacht ik, oh oké, wauw. gracias, ahorita sé qué hacer. Nu weet ik wat ik moet doen. Y pensé que era hablando sobre mi papá, pero no podía. En ik dacht praten over mijn vader, maar ik kon het niet. Y hasta cierto punto que hasta me enojé con mi papá. En tot een punt dat ik boos werd met mijn vader. Me enojé, pero mucho con mi papá, Ik porque werd yo dije, heel boos op mijn vader. ¿en qué te metiste? ¿Por qué te mataron? Want ik dacht, waar ben je in beland? Waarom ben je vermoord? Me haces falta. Ik mis je. Y yo a él lo tomé también como responsable. En ook hem nam ik als de verantwoordelijke. Y yo me acuerdo que alguien aquí en Holanda tuvo que ir a Herinner México mij dat iemand hier in Nederland, Mexico moest gaan para identificar a mi papá. om hem te identificeren. Lo que a mí me hice, que él estaba tan atacado, me imagino, o tan En hij was zo aangevallen, verminkt, molido, vertelde het mij, que ni lo podían reconocer. dat hij niet geïdentificeerd kon worden. Y ahorita en la alabanza yo pensaba en mí. En net in de aanbidding dacht ik aan mezelf. Hace exactamente 11 años, En precies 11 jaar terug, porque hoy hace 5 años que mi papá, no, el martes, el 25 de abril, mi papá cumplió 11 años de muerto. want 25 april van dit jaar was hij 11 jaar Yo estaba overleden. ahí, En ik was daar, ahorita, net. y las lágrimas me bajaban. En ik huilde. Y yo decía, wow, Señor, En ik dacht, Heer, tú sí que eres bueno. u bent goed. Porque hoy hace 11 años, Omdat vandaag, yo 11 estaba jaar terug, destrozada. was ik helemaal kapot. Destrozada. Las lágrimas En de tranen no me dejaban de caer. stopten niet met Hasta los vallen. ojos los tenía hinchados del dolor, Zelfs dolor mijn de cabeza, ogen migraña, de waren tanto dik llorar, de tanto van dolor que zoveel uno huilen. sentía, Zelfs migraine kreeg ik. que hasta me afectó Dat físicamente. zelfs fysiek gevolgen voor mij Mis had. emociones, Mijn emoties, mis amistades, mijn vrienden, todo mi entorno mijn hele omgeving sufrió. had hieronder geleid. Y es un dolor bien intenso y bien En pesado, het is een pijn die heel intens is. pero una parte también lo causé yo. Maar ook een deel heb ik zelf Porque ese veroorzaakt. odio que yo sentía, Omdat die haat dat ik esa voelde, amargura, die wrok, die verbitterdheid, eso fue increíble. dat was Yo me acuerdo ongelooflijk. que yo decía, y yo me sentía responsable y decía, bueno, Yerilyn, Ik voelde me verantwoordelijk en ik zei, Jerilien, tú tienes que tomar venganza. je moet wraak nemen. Y yo me imaginaba, En ik stelde mezelf voor, si ese señor hoy se pone aquí, als die man delante vandaag de mí, voor me staat, no importando a dónde estoy, dan maakt het niet uit waar ik ben, con quién met estoy, wie ik ben, qué tengo en las manos, wat ik in mijn handen heb, pero yo lo mato aunque sea con el cordón de mi zapato. maar ik vermoord hem, al is het met de veters van mijn schoenen. Con todo lo que yo veía en Met la alles calle, wat ik zag op straat. en ciertas circunstancias o In situaciones, omstandigheden yo me decía, zei ik tegen que mezelf, si hoy lo ves, wat als je hem vandaag ziet? ¿qué vas a hacer? Wat ga je doen? Y yo para mí lo tenía muy, muy claro. En voor mij was het heel Porque lo duidelijk. que yo quería Want wat ik wilde, era venganza. is wraak. Y yo pensaba, y En yo ik hasta dacht, le decía a la gente, en ik zei zelfs tegen de mensen al om yo me heen, vengarme, op het moment dat ik wraak kan nemen, tal vez descanso. dan kan ik misschien Pero rusten. en sí no me importa, porque tanto era el Maar odio het maakt niet, op zich niet zoveel uit, want de haat was zo groot, que yo decía, Yerilyn, tú no mereces descanso. dat ik zei, Jerilien, je verdient geen rust. Tú no mereces paz. Je verdient geen vrede. Porque ese dolor que tú sintiste, Omdat die pijn die je voelde, no lo puedes dejar así. je niet zomaar kan laten. Te tienes que vengar. Je moet wraak Y nemen. así fueron pasando los años. En zo gingen de jaren voorbij, Hasta el momento que yo creo que cumplí los 16 tot años. het moment dat ik 16 werd. Y la gente me miraba y me veía En de mensen zagen mij. y yo siempre con una máscara. En ik altijd met een masker. Porque aún teniendo los 15, 16 años, Omdat ook al was ik 15 en 16 jaar, sufría de esas pesadillas. leed ik hieronder, onder die nachtmerries. Y cuando yo tenía 16 En años, toen ik 16 was, en el momento que yo decidí seguir a Cristo op het moment dat ik besloot om Jezus te volgen y de bautizarme, en om mij te dopen, yo me acuerdo que yo estaba aquí en el retiro herinner ik mij dat ik hier was op die diensten vooraf. y hubo un taller En er was een woord acerca del perdón y sanidad del alma. over vergeving en
het genezen van je ziel. Y en ese entonces invitaron a todos aquellos que se iban a bautizar En op dat moment werd iedereen die ging dopen pasar al uitgenodigd om frente. naar voren te gaan con los líderes. met de leiders. Y yo me acuerdo que yo me paré aquí. En ik herinner me dat ik daar ging staan. Y bueno, la persona comenzó a orar y a En de persoon ministrar. begon te bidden en mij te bedienen. Y entonces la persona dijo, En toen zei die persoon, nombra a la persona que te ha hecho daño por nombre noem de persoon die jou pijn heeft y gedaan dile, bij de naam. fulanito, te perdono. En zeg, Pietje, ik vergeef je. Y yo dije, ok, En ik dacht, oké, yo no voy a hacer eso. ik ga dat niet doen. Aún estando ahí lista para bautizarme, yo decía, Zelfs daar waar ik klaar was om gedoopt te worden, zei ik, no, eso Nee. no lo quiero hacer. Dat Como wil ik dijo el niet doen. pastor, es querer. Y yo no quería. zoals de voorganger zei, ik wilde het niet. Y la Het is geen persona gevoel. que estaba ministrando me vio y yo estaba En de batallando en persoon mí die aan het misma bedienen was, die zag dat ik aan het strijden was. y comenzó una conversación conmigo. En ze begon een gesprek met mij. Y en ese momento yo dije, bueno, Andrea, ya está bien así. En op dat moment dacht ik, Andrea, het is genoeg zo. Después de 6 años, Na 6 jaar mereces descanso, heb je rust nodig. mereces paz Je verdient interna. vrede en rust. Y aquí, en este lugar aquí, En hier decidí besloot ik querer perdonar a la persona. om de persoon te vergeven. Y la hermana me decía, bueno, nombra a la zuster persona zei, por su nombre. noem de persoon bij zijn naam. Y yo le dije, En ik zei, pero si no lo sé. ik weet die naam Y niet. me dijo, ¿cómo así que no En toen zei sabes? ze, maar hoe dan? Entonces yo le dije, bueno, a mi papá lo asesinaron zei, y hasta "Mijn el día de vader hoy is no sé quién vermoord. fue. Dus op Ni de dag cómo van se vandaag llama. weet ik nog niet wie het is of hoe hij heet. Y me dijo, bueno, llámalo porque es. Y me dijo, En hij zei, noem hem door wat hij is. dile entonces, Zeg dan, asesino de mi papá, moordenaar van mijn te vader, perdono. ik vergeef jou. Y aunque fue súper, súper, súper difícil, En ook al was het zo moeilijk, yo me acuerdo que yo sudaba. weet ik dat ik aan het zweten was. Yo sudaba, se me caía el sudor de la piel porque yo decía, ¿cómo voy a hacer esto? En ik dacht, hoe ga ik dit Y me doen? tuve que esforzar tanto, En ik moest zoveel moeite pero doen tanto, para perdonar a esa persona. om dat persoon te vergeven. Pero hoy en día puedo decir que es lo mejor que pude haber Maar hecho. vandaag kan ik zeggen dat het het Porque hoy beste realmente is puedo wat ik decir heb que yo kunnen soy doen. libre de eso. Omdat vandaag Y kan me ik zeggen dat ik arrepiento bevrijd ben. de haberlo hecho después de 6 años. Dat ik mij geen spijt heb dat ik het heb gedaan. Porque me causó tanto dolor, Omdat dit mij zoveel pijn Tanta heeft veroorzaakt. Zoveel verdriet, tanta amargura zoveel bitterheid y odio. en haat. Así que los motivo Dus ik motiveer y jullie les digo que le tenemos que dar la importancia al perdón. en zeg dat we echt moeten Y que vergeven. por favor aprendan de mi vida, porque yo tuve que sufrir bastante En para dat jullie llegar a ese leren van mijn punto. leven, omdat ik veel heb moeten leren om tot dat punt te komen. Y simplemente porque no quería, porque decía que En yo no simpelweg merecía descanso. Omdat ik niet wilde vergeven. Amén. Es una heroína. Het is een heldin. Yo quería que ella fuera la que predicara este mensaje. Ik wil dat zij dit zal preken. Pero una señorita Een jonge dame con 16 años met 16 jaar nos modela a nosotros, is een voorbeeld voor ons. mostrándonos el camino del perdón. En laat ons de weg van vergeving Y zien. no de cualquier cosa, En niet van zomaar iets. de privarle a ella Maar de haar llevar het recht una ontnemen vida normal. om een normaal leven te leiden. Cuando perdió porque alguien asesinó a su Toen zij papá. haar vader verloor omdat iemand hem vermoordde. Es posible que ninguno de nosotros hemos vivido lo que ella Het is vivió. mogelijk dat geen een van ons dit heeft meegemaakt. Y no hemos perdonado, En we niet hebben vergeven. no porque no podamos, Niet omdat we niet kunnen, sino porque no hemos querido. maar omdat we niet hebben gewild. Porque sí se puede, Want het kan wel. sí se puede. Het is mogelijk. Quiero invitarle a que incline su cabeza ahí donde Ik está. wil u uitnodigen om uw hoofd te buigen daar waar u bent. Quiero invitarte a que ores por la persona que te ha hecho daño. En te bidden voor de persoon die u pijn heeft gedaan. Pronuncia su nombre Noem de naam op. y ora por ella. En bid voor diegene. Ora por esa persona. Bid voor de persoon. Pronuncia su nombre. Noem de naam op.
Porque entonces estarás listo para recibir el perdón de Dios. Omdat je dan klaar bent om de vergeving van God te ontvangen. Yo quiero orar por ti Ik wil bidden voor u, mientras tú perdonas a las personas que te han dañado. terwijl je de personen vergeeft die u pijn hebben gedaan. No se puede seguir adelante. Je kan niet verder gaan Queda uno en el pasado als er iets in het verleden blijft. si uno no perdona. Als je niet vergeeft. Padre, en el nombre